Tuan, vos sos buen cocinero, man. Tuan, ¿Quién? Tuan. Hoy. No, de verdad. Fue a traer un poco de lava, la puso ahí. Cabrón tú. Cabrón, Tuan. Vende pizzas también. Ay, ay. De verdad, y no dijeron que aquí La venía. pizza del Placaya. Creo que la tenemos que encargar antes de tiempo. Ah, Es el otro ¿Qué es lo lado. que dice? Allá ¿Por la arribita. gente? Ah, por el lado de Por ese San lado. Vicente. Ajá. Porque ahora no está trabajando el señor. Ay, Dios. Está yendo a vender. A vender. Está bien buena la carne, muchacho. Rica. Buena mano. Es cabrón el rancho. Tiene buen sazón. Estudió con Diego Mejía. en el de acá, En la Iteca. Ducal. Ahí está el cafecito. Aquel sale un pedazo de carne. Va a salir. ¿Cuál? Es du... Está caliente. Te lo tiro. Está caliente vos. ¿Vas de frijoles? No, pedazo, pe. Aquí y allá. ¿Ya? Ya. ¿qué va a hacer? Dale. ¿De qué se ríe? ¿De qué se ríe? Bien ahí, pollo, vos. Dame. Para la verga. Cada roto. Que tu corazón, vos. Ay, ya entendí de qué se ríe. A este se le pasó, muchacho. Tuan, comeo, tuan. Tuan, porfa, hombre. Tuan. No, para comer, papá, no te hagas de rogar. Ya está grande, papá, vive. Bueno, mire, Tuan, porfa, hombre. Ay, eso sí está grande. Mi respeto para el pollo. Ah, rico. Vos da otro pedazo de pollo, el que está ahí, mira más. Hueso, vos. ¿Dónde está el frijol, no? Aquí está. No, tú va. Ay, ¿Qué hueso? ¿Qué hueso? Sacarle un pedazo. Le va a salir uno antes. Puta, ya sazoné la carne, muchachos, y nada, me dieron pa' qué. Yo sazoné la carne y nada me han dado para que la... ¿Viste si la comiendo tú? Muchacha, la Fernanda me preocupa. Está mala mucho. ¿Qué tiene, fe? Traía dolor de garganta. A la gran puta. Todos traen dolor de garganta. y no le di. ¡Ah! Se le Ay, no. mano, se le roncha, mano. Dele roncha. Mano, queme mío. Ya que me quedas pero déjalo que se queme. Mano, Porque a mí me gusta que se cosa. Y ya le di, hombre. Esta mano está apartando mi carne y cuando miré. Allá estuvo como de yo, se lo estaba Esperando viendo, otro pues. pedazo. su máquina, Y espérate. ahí se roncha. Esperando. No me te había grabado eso, hombre. Mano, ya no hay tortilla. Hacer el intento, iba ya. Está caliente, vos, está caliente, no podía agarrarlo ahí. Le estaba preguntando a Tula si quería la carne de carne. Tula le decía que no quería carne, ¿ah? Y el coca necio, agarre la verga, no quería carne. Pues yo la fui a agarrar yo y ni él le daba. Eso le intento, ya no llegó. Yo el que la agarró y lo tiró, pues iba a meter la mano. Póngase las piernitas. Ah, no hice. ¿Qué está caliente, mi muchacho? Está concentrado comiendo. Qué cabrón. Qué lata, guapo, tu primero. Primero se enfermó, que lo otro, ¿para qué lata? Ahí está tu primero auxilio, ¿eh? ¿Aquel sí? El bombero va. Que supuestamente había sido los pasos de ajenos, mira. Ella se enfermó de primero. Juan, come carne, papá, no has comido. onda.
Ya comió. Andy, vos. Andy ya comió. No le querés dar la voz. Ya comió Candy. Ah, no es el mío, pero que se Ahí está el dedo. Lo oye. Yo sé que no me lo querés dar, hermano, Tú en la fibra es permitido o no? Bueno, estabas aquí. Sacar al fuego, ¿no? Ya comió Candy, muchachos. Tranquilos. Solo queda ese muchacho. ¿Ya no queda? Va. Vamos a ir a cazar ¿Ya agarraste tú? No, va a agarrar tu pedazo, pero oye. Puta, ese es mío, man. Ay, no, mano. Ese me hace más llorar como la Rosa de Guadalupe. No, si allá hay más vos, alito vos. ¿Vas a traer, primo? Espérame a ver todo. Debe de paso. Ese rancho es gracioso, ¿verdad? Doña Geno está grabando. Doña Ruth. Ya los que ya hicieron cita con la hermana de Chile ya ¿por qué no tapan el café para que no se fríe mucho? Si no me lo dice no se lo creo tú. El azúcar no se lo han echado, ¿ah? ¿Tú andas ese pasa? ¿Cuál? De Zorrillo. ¿Qué? Hombre, el otro. Regálame un pedacito. Pásame un pedacito de papel. Juan, ustedes saben. Ahí está el oro, ahí está el oro. No, hombre. Mi pedacito, ¿eh? ¿Qué es? Una mitad. Esa es mía. ¿Vos, Coca, qué estás tomando ahí? ¿No? ¿Agua pura? Agua pura. Préstame tú más. Amigo. ¿Quién quiere más? ¿Quién quiere más papel? No tiene azúcar ahí. ¿Quieren más papel, muchachos? Yo. Dele, dele. Tú, sí. Espérate, es entre Chobeto y yo nada más. Que huele entonces. ¿Qué toman un Red Bull? Yo le encargo uno. Ya no hay nada. Tú, aquí ves. No, me da un pedacito de pollo. Ya hay alitas todavía. Sí, ahí Tú, se va y tú quieres, tú. Eso es para mañana. ¿Hay sopas también? Ah, pero eso es para mañana, el Yo para desayuno. mañana mucho. Ahí está ¿Te nítido. lo puedo yo? Mira tan lindos que se me. La pareja de la noche. En vez de lo mencioné, se separaron. Y mira, pues. Ustedes que son. Ah. Si lo sabe Dios, que lo sepa el mundo. Un besito, pues, así como que se están dando. Como que es burro. Un besito, pues. Dale, hombre. Te regañan igualito. Dale, Pajas son. ¿Para qué? ¿Qué onda, güey? ¿Qué Puta, no tiene dos manos. Bueno, te estás regalando para todos. Yo no quiero todo ya. Buena onda. ¿Y por qué no le dan aquí? De mala onda. Mala onda. Aquí, si yo ya tengo ustedes, está loco. Ya la menopausia la está. Ya está loca hoy. Así bromeamos. No sé, pero no la conocen. Ese rancho es bien inmenso. La chavita te estaba diciendo que te estaba dando un pedazo de pollo y vos no lo aceptaste. No quiero yo nada. Es fácil fuera yo. Tener papi. Lo saqué solo por si quiere, babos. Sí, pues. Buena onda. Está rico la carne. ¿Estuvo vos no comiste carne? Necio vos. Vos como que te gusta tu mamá. ¿Ah? Como te gusta. Mano, le encargo una piernita. Tú, le encargo un. Buena onda. Le encargo. De esa sí quiero una, tú. Tu madre, muchachos, de tu muchacha. Tú ya no es un pedazón ahí, güey. Le iba a estar sacando para la chama la onda. Sí, bueno, tienes razón. Tú, pero está comiendo también. Mañana va a estar pisado por lo si no va a comer nada hoy. Juan, ¿te recordó la vez pasada que me quedé bien dormida ahí arriba? Sí, pues. ¿Quién está Me fueron a levantar, mano, para que yo comiera. ¿Quién está preguntando?